Inatsisartunut qinersinitsinniit ukioq ataasiunngitsorluunniit qaangiuppoq. Piffissallu taassuma iluani pisoqarsimaqaaq. Eqikkassagutsigu ima eqikkarsinnaavara. Septembarip ulluisa qulingiluaani 2018-imi Partii Naleraq naalakkersuisooqatigiinniit anivoq. Taamaalilluni naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen suleqatissarsiornerigalua iluatsinngimmat ikinnerussuteqartumik naalakkersuisuutitaqartoqalerpoq. Tassanilu Demokraatit tapersersortitut inissillutik. Atassut naalakkersuisooqatigiinniit ippassaq anivoq naalakkersuisut marluk. Tassaasut Siumumiit Nikolaj Jeremiassen aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisutut tunuarpoq. Kiisalu Aqqalu Jeremiassen inuussutissarsiornermut nukissiuuteqarnermullu naalakkersuisutut tunuarluni. Nunatsinni politikkimik aqutsineq uani oqalliffimmi sammissavarput tikilluaqqorusuppakka politikkikkut immikkut ilisimasallit. Oqarasuaatikkut peqataavoq Martha Leibbrantzen, maaniiqatigaaka Daniel Thorleifsen kiisalu Aqqaluk Lynge. Tassa tikilluaritsi. Oi. Oqaatigivara Atassut ippassaq tassa tunuarpoq naalakkersuisooqatigiinniit. Aqqaluk, una tunuarnerat paasinarpa? Suu, paasinarluinnarpoq. Tassami aallaqqaataaniillu oqartariaqarpoq soorlu oqaatigigit septembarimi 18-imi pisimasut ila ingerlapput taakkua nalunaartuuganeq aammalu ima tunuliaquttanik aalajangersimanngitsumik ima tunuliaqutaqarneq taanna assorujussuaq ajornartorsiutaavoq. Aammalu naalakkersuisut siulittaasuat nammineq aqutsisinnaassusia immaqa uani aamma apeqquserneqartut ilaginngitsoorsinnaanngilaat. Tassami imaannaanngitsorujussuaruna. Ima qanoq ikinnerussuteqarluni naalakkersuisooqatigiinneq. Taanna ataasiaannarlugu misigissimagatsigu ukioq ataasiinnaq atasimavoq. Tatiginartulerpat? Tatiginassuseq uani soorunami apeqqutaavoq. Aamma Atassutip nammineq ila tunuarnermigut aamma apeqqusereerpaa. Taamaattumik ukua massakkut naalakkersuisuutitaqartut sualummik Demokraatit annertoorujussuarmik akisussaassuseqarput uani qanoq iliuutsini. Kisianni tassa paasilissavaat naalakkersuisooqataanngikkaanni ulluinnarnilu allaffimmi sulinngikkaanni. Taava ima peqataaneq killeqarpoq taamaattumillu ima imminnut assortuuteqqajaassapput, ilisimatitseqatigiinnerlu, attaveqatigiinnerlu, taanna Kim Kielsenip ima siuttuuffigissallugu ima ajornartorsiutigivaa. Aap, Martha Leibbrantzen, illit Danmarkimiipputit. Tassa una Atassutip tunuarnera paasinarpa? Assut paasinarpoq, uanga aamma malinnaaffiginerini suleqatigiinnerminni ajornartorsiuteqarnerat malunnartutut assut erseqqissutullu nalilerpara. Aamma una Kim Kielsenimut tunngatillugu suleqatigiittoqarsinnaannginnami allanik nammineerluni partiimi iluani isummat assigiinngitsorpassuit katersorsinnaanngikkaanni. Uani isumaqarpunga, tassa malinnaanitsinni takoreeripput qanoq ajornartorsiutaatigisoq allanik isumaqatiginninniarnissaq partiini allanik nammineerluni partiimi iluani isummat taama assigiinngitsigisut iluamik mattullutik oqaloqatigiissutigisimanngikkunikkit taavalu sumut tunaartaqarniarnerlutik aalajangereersimanngikkunikku iluminni Siumup iluani taava allanik aamma suleqateqarniarnerminni taanna ajornartorsiutigissavaat. Suleqatiminnut erseqqissumik nalunaarsinnaannginnamik sunarpiaq isumaqatigiissutiginerlugu namminneq. Daniel Thorleifsen, Atassutip inissisimanera tassani illit qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa siullermik immaqa aallaqqaatigalu oqaatigerusuppara uani toqqaannartumik pissutaasoq Atassutip annerani imaappoq siullermik tatiginnikkunnaarnermik nalunaaruteqartussanngormata Demokraatininngaanniit. Taava aatsaat kingusinnerusukkut tusarparput, nå, Atassunngooq tamakkiisumik tamarmiullutik tunuarniarput. Una pissusissamisoorpoq Inatsisartuninngaanniit Naalakkersuisunut ilaasortaattaqarsimasoq tatigineqarunnaarpat, amerlanerussuteqartullu tatigiunnaarpat soorunami Naalakkersuisunut ilaasortaat taanna tunuartussaavoq. Kisianni una aappaa. Tassagooq Sivert aalajangersimasoq. Nå, ina, Naalakkersuisuni ilaasortaattartik taamatut tatigineqarunnaarpoq nammineq aamma ilaalluni anerusulluni. Tassa taanna marloqiusatta isigineqassooq siullermik Inatsisartut tatiginnikkunnaarnerat taava tulliani Atassutip nammineq aalajangernera. Atassut tassani nukittunerulerpa? Immaqa qanoruna nalileri? Atassutikkut marluinnarnik ilaasortaateqarput Inatsisartuni. Aamma sunniuteqarsinnaanera killilerujussuuvoq, marluinnaallutik suleqateqanngikkunik allanik. Kisianni uani Naalakkersuisuni issiattaqarneq tassani sunniisinnaarujussuupput. Imaappoq Atassut tassuunakkut aninermigut, suleqatigiinnerminngaanniit aninermigut immaqa imminut qanoq oqassuunga, sunniuteqarsinnaanera killeqarnerujussuanngorpoq. Martha Labansen, illit qanoq nalilersinnaaviuk Atassut aninera partiimik nukittunerulersitsiva? Taanna ajornakkusuulaarpoq annertuumik massakkut maannagaaq nalissallugu kisianni maluginiarpara kingullermik qinersinitsinni inuusunnerusunik isertoqarpoq Atassummi. Tassanilu assut pissanganarluni partii taanna nukittoriassanersoq inuusunnerusunik ilaasortaqalernerani erseqqissumik. Tassanilu apeqqutaaginnarpoq taanna inuusuttut taamatut isertut nutaat ukua ingerlateqqissinnaassaneraat, politikkikkut assigiinngitsunik isummersorneq, taamaalillunilu inuiaqatigiinni isummanik katersuisinnaaleqqinnissaat assut pissanganarluni. Immaqalu massakkut tunuarnerminni taanna periarfisseqqinnissinnaavaat malunnarami Naalakkersuisuni ilaasortaqarnerminni iluamik erseqqissumik saqqummiinnikuunngitsut. Aap, tassa uunga ingerlaqqissuunga, tassa aalisarnermut naalakkersuisoq Nikolaj Jeremiassen nunatsinni pingaaruteqarluinnartoq atorfini qimappaa. Aqqaluk Lynge, una tamanna qanoq ersersitsiva? Siullermik una aamma Atassut pillugu isumaqarpunga oqartariaqartugut, aap, tunuartariaqarsimavoq aammalu nukittussusaa takussagutsigu, qinersinermi misissuinerit kingulliit takutippaat qanoq sanngiillisimatigisoq. Kisianni qinersigaangatta taanna aamma allanngoriarsinnaavoq, maluginiassavarput Sivert K. Heilmann tassaammat ila borgmesteriusimallunilu tassani partiimi imaat nukittoqutaammat naak inuusuttut saqqummileraaluartut. Taanna takujumaarparput immaqa qinersinermi tulliani. Una Nikolaj Jeremiassenimut tunngasoq tassa aappassaanik Nikolaj aamma tunuarpoq. Tassanilu aamma Naalakkersuisuni, Naalakkersuisoqarfimmi tassani ajornartorsiutit annerpaat tassaapput inuit tassunga suliassamut qanittuararsuit namminerlu aamma soqutigisallit akuuleraangamik assut suliniarneq ajornartorsiutaasarpoq. Uanga pisuutinnianngilakka Nikolaj arlaannaalluunniit Karl-Kristian Kruusiluunniit arlaannik taakkuninnga nammineq imminuinnaq eqqarsaatigalugu suliaqarsimasut. Kisianniuna ila tassunga ikkusimagaanni ilaannikkut assiliaq ila tamakkiisoq inuiaqatigiit ataatsimut soqutigisassaat ima takujuminaattartut taamaattumik imaattoq. Naunanngilaq aamma tassani ajornartorsiutit imaattoq, soorlu oqaatigineqareersoq partiip iluani ajornartorsiutit taakkua piviusimagunik taamaattoq. Suli ajornartorsiut aamma piginngilaq taamaattumik ingerlaqqissapput taamatut nalorninartumik, taamaattumik ila uagut aperissuugut tatiginassuseq sumiippa. Aqqaluk Lynge, tassa qinersinitsinniit naalakkersuisut pingajussaat una aalisarnermut naalakkersuisoq pingajussaat tassa peerpoq. Taamaammat immaqa aamma taanna oqaatigivat ajornarpoq. Immaqa aamma taanna peqqutaasimassooq. Tassami tamatta ila avataaneersugut aamma suleqataaniarutta, inuutissarsiummillu ingerlatsiniarutta, kattuffiit attaveqarfiginiarutsigit, soorunami kiinarsinnaasariaqarparput taanna naalakkersuisuusoq, oqaloqatigisinnaasariaqarparput aamma sumik. Nammineq arlaatigut soqutigisassaat ima inuttut ila pivallaarnagit. Taannaana piiga. Taamaattumik naalakkersuisutut inissisimagaangatta nammineq ila uagut immitsinnut sullisinngilagut kisiannili pisortatuut. Pisortaqarfik aamma sinnerlugu. Pisortat suleqatigalugit taava tassa piareersaasiortarputit taavalu taanna aqqutigalugu ingerlassuutit. Kisiannili pisortatit peqatigiinnagit nammineq oqarluartaarnerinnaq atorukku. Taanna immaqa imaassinnaavoq Aqqalu Jeremiassenip ila imaat paatsuulaarsimagaa tassunga tunngatillugu. Oqartarpugut naalakkersuisut sulineq. Ima mianernartigaaq ila nammineq privaterluinnarmik aamma isumaqarnissaq ilaatigut taama mianernartartoq. Tassa imaakkami ila. Aap. Inuiaqatigiinnut sullissisut taamaattumillu ila imaat paasinartuussooq ilumut uagut sinnerluta sulisuusut imminuinnarlu imaat isumaginngillat. Tassa oqaatigaluarpara pingajuassaat peerteq tassa aalisarnermut naalakkersuisoq taamaanngilaq pingajuassaat tassa ikkunneqarpoq Jens Immanuelsen. Una Nikolaj Jeremiassenip tunuarnera Daniel Thorleifsen arlaannik ersersitsiva? Siumut massakkut. Ja, soorunami pissuteqarsimassooq tunuarnera. Aamma uani nalunngilarput tusagassiuutsigut eqqartorneqaqattaarpoq. Aappaatigut oqartarluni allassimalluni rapportimi ila aalisapiluttoqartoq kisianni nammineq immaqa naalakkersuisooqatigiit illersorniarlugit oqarsinnaavoq una aalisapiluttoqanngilaq kisiannili taamatut imminnut aporaattunik imaluunniit killormoortumik isummertarneq soorunami pissusissaanngilaq naalakkersuisuugaanni, naalakkersuisuugaanni pissutsit pissusiviusut tunngavigalugit saqqummiisussaapput. Aakkisitsit imminermini taakku oqalupput. Nammineq allatut soqutigisaqarluni oqaruni kisitsisit imaakkaluartut kisianni uanga isumaqarpunga tamanna aalisapilunnerullunga. Soorunami imminut assortuupput taamatullu aamma sulisoqassappat. Inuiaqatigiinni tamanna sullissuuvoq, tamatsinnut sullissuuvoq, imaanngilaq partiiminik kisimi sullissussaasoq. Taamaammat aamma taassuma takutiinnarpaa ila immaqa naalakkersuisutut issiasartut aamma immikkoortittariaqarpaat kikkunuku uani sullikkigut, tamatta sullippaatigut, taamaammallu aamma taamaaliortussaavoq. Tassa tatiginnikkunnaarnermik taasitsisoqannginnerani Nikolaj Jeremiassen tunuarpoq. Arlaannik aamma peqquteqarsinnaasoraajuk? Tassa taanna amerlanerussuteqartut Inatsisartuni kissaatigeerpalukkaat aamma tassami ersereerpoq tassani. Taanna sioqquniarlugu soorunami imatut peertaannginnermini tunuarnera tupinnaqquteqanngilaq. Kingusinnerusukkut aamma erserumaarmat Demokraatit imannak massakkut pissaaneqartigisut oqarpata tatigiunnaarlugu inunnik tamanna ersittumik ila peersinneqarnissaa taanna imatut qanittuararsuanngortoq. Taanna tupinnaqquteqanngilaq nammineq tunuarniarnera taamaammat. Martha Leibensen, una Nikolaj Jeremiassenip tunuarnera arlaannik ersersitsiva? Qanoq ililersinnaava? Uanga imatut nalilerpara, aalisarnermut politikki tassa taannarpiaq aporfiuvoq massakkut Siumup iluani. Siumup iluani soqutigisat aalisarnermut tunngatillugu assigiinngitsut marluk imminnut akiuuttut tamatta takusinnaavarput. Taamaattumik aamma sivisoorujussuarmik isumaqatiginniutigineqaraluarpoq una ataatsimiititaliarsuaq pilersinniarneqartoq nutaamik inatsisiliornissamut suliassinniarlugu. Taassumaluunniit tunngavissaa sivisoorujussuarmik isumaqatiginniutigineqarpoq. Tassani pissutaarpiartutut uanga nalilerpara Siumup iluani aalisarnermut tunngatillugu isummat assigiinngitsuummata. Taakkulu isummat assigiinngitsut imminnut partiit iluani akiuuttuarmata. Martha, Taanna pissutigalugu aamma kinaluunniit tassunga naalakkersuisoqarfimmut inissikkaluarukku ajornartorsiut taanna piuassaaq partiit iluani ajornartorsiutaagami. Kikkunuku Taavalu taamaalilluni aamma naalakkersuisut massakkut inissisimanerannut sunniuttussaavoq imaalluni naalakkersuisut siulittaasuat nammineerluni aqqutissinnaanerat killeqartuassaaq imaassagami Demokraatit arlaannik ippigisaqarunik nalunaassapput una ippigivarput, una allanngortittariaqarparput. Namminneq akisussaaffimmi tigumminngikkaluarlutik avataaninngaanniit taamaalillutik annertoorujussuarmik sunniuteqalernikuupput. Martha Labansen, Siumut iluani kikkunuku avissaartuutit? Naluara kikkut ataasiakkaat inuit taakkartornianngilakka kisianni soqutigisat aalisarnermut tunngatillugu malunnartumik assigiinngitsuupput Siumut iluani. Isummersortoqarpoq assigiinngitsunik Siumut iluani nunatsinni inuutissarsiutini pingaarnersaq pillugu qanoq politikkeqarnissaq eqqarsaatigalugu. Ilai isumaqarput aalisarneq killilersorneqassanngitsoq sunaluunniit pisarineqarsinnaasariaqartoq uumasunik ilisimatuut nalilersuinerat tusaasariaqanngitsoq nammineerluni aalisarneq ingerlasariaqartoq. Ilaali aamma isumaqarput kinguaassatsinnik eqqarsarluta aamma aalisakkat pigiuarnersaat eqqarsaatigalugu politikkeqassasugut. Aamma taanna Naalakkersuisut tunngavianni allaqqagaluarpoq kisiannili malunnartumik taanna malinneqarnissaa ajornartorsiutaavoq tamani malinneqarniannginnami partiit iluani. Martha Labansen, tassa Siumut isigeriaritta. Kim Kielsen, tassa Naalakkersuisut siulittaasuat qanoq iliuuseqartariaqarpa? Nalunngilagut suleqatigiinnik pingaaruteqartorujussuusut Naalakkersuisut ingerlaneranni. Taamaattumillu ingammik partiit qassiit naalakkersueqatigiinneranni suleqatigiinnik pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaattumillu suleqateqassagaanni suleqatit erseqqissumik isummerluni nalunaarfigisarnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Taannalu pisinnaanikuunngilaq Kimmimut partiimi iluani isummat assigiinngitsut amerlavallaartut nammineerluni katersuutissinnaanikuunnginnamigit. Taamaattumillu allanik suleqateqarniarnera ajornartorsiutaavoq. Daniel Thorleifsen, tassa Martha Labansenip oqaatigisaa isumaqatigiviuk? Isumaqatiginartorujussuuvoq. Imaappoq qangarsuaaniilli aamma naluneqanngilaq aamma Siumut ilumini ila assortuuttartut aalisartoqarneq ingerlanneqassaaq. Massakkullu aamma nutaamik iliuuseqarniartoqartillugu erserpoq aamma isumaqatiginngitsoqartoq. Soorunami siuttuussagaanni partiimi imaluunniit nunami imaluunniit suliffeqarfimmi ataatsimut isummat naapiffigisinnaasaannik ataatsimoortumik avammut oqariartornissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Imaappoq aalisarnermut politikkeq suua uani soorlu Kim Kielsen-iup taama oqassuugu. Siumumi atagu ujartorniartigu qanoruna politikkeqartugut aalisarnermut. Taanna ataatsimoorfinngorlugu aaqqinngikkuni piujuassooq. Soorunami partiit angisoorujussuartut oqaatigineqarsinnaavoq nunarput isigissagaanni angisuujugami soorunami isummat assigiinngittarsinnaapput kisianni ataatsimoortumik aalisarnermut politikkeqanngikkuni aalajangersagaasumik taanna ajornartorsiutikattuassooq. Aamma ajornartorsiutit alliartorput tassa nalunngilarput imaat klimap aamma allanngorneratigut soorunami ila oqallinneq taanna ilaatigut aamma imaat Aqagu Jeremiassenip aallartitaa ila upperinagu klimap allanngornera aammalu soorlu taamatupajaa imaat politikkikkut oqallinneq pisoq avataaninngaanniit isigalugu nunatta isigineqaatigaa assut imaat pitsaanngitsumik saqqummertoqarsimanera imaat klimamut tunngasumik taama oqartumik taamalu nunarsuaq tamakkerlugu uitsatigineqartigisoq klimap allanngornera pingaartumik Issittumik eqquinnera pillugu. Kim Kielsen, taakkua Kim Kielsen. Assortuussutigigigut ullumikkut aalisarneq allanngoriartussooq suli ajornartorsiutit annertusiartorsinnaapput. Taamaattumik isumatuumik politikkikkut aalisarneq pillugu qanoq iliuuseqassagunik una naammanngilaq. qinerseqqaartariaqassuugut iluamik, imaat isumaqatiginninniartarneq politikkikkut ila aaqqinniartariaqarpoq. Kim Kielsenimit. Tassaana aaqqinniarani. Imaat aqutsinermi una amigaataasimasut ila isumat assigiinngitsut immikkut katersuunniarnissaannut siuttoqarnissaq, ullumikkullu siuttoqanngilagut, tassa taanna oqaluttoq tamarmik oqaatigereerpaat. Aap. Tassa aana oqaatigineqarpoq ullup qeqqanut Radioavisimi oqaatigineqarpoq aalisarnermut, piniarnermut, nunalerinermullu naalakkersuisunngortoq Jens Immanuelsen. Taamatullu inuussutissarsiornermut, nukissiuuteqarnermut, ilisimatusarnermullu Jess Svane naalakkersuisunngortoq. Aalisarneq qiviassagitsigit. Sooruna Karl-Kristian Kruse immaqaana Henrik Fleischer inissinneqanngitsut, ilissi taanna arlaatigut takorloorsinnaavisi? Tassa ilimanarpoq ukua taasatit aalisarnermut soqutigisaqartuupput. Aamma taanna peqqinnanngilaq ila arlaatigut aalisarnermut imatut qanitsigisuni inissiiguit soorunami soqutigisatik immaqa isiginiarnerullugit pisarsinnaavaat. Tassaniittariaqarpoq inuk isumattooq namminissarsiunngitsoq nunatsinni tamanna sullisserusuttoq. Aalisarneq imannak pingaaruteqartigaaq, taakkua aningaasat ila isertarisartagut, taakku nappappaatigut taamaammat inummik isumatuumik tassunga inissiisariaqarpoq aamma namminissarsiunngitsumik tamanut sullisserusuttut. Tassa una aamma uanga uniffigisarpara ilisimatuunik ila ilisimasanik toqqammaveqarani aalajanginiarsarineq. Taanna ulorianarnerpaavoq inuiaqatigiinnut tamanut. Eqqoriaasaqattaarluni isumaqarlunilu nammineq ilisimatuunik allanillu ilisimasaqarnerulluni ila. Ilisimatuunukua suliaat tamaasa imaat erseqqissumik paasillutigit aatsaat aalajanginiartartugut. Taamaattumik aamma taanna ileqquusoq ila imaat asuli tusaamasarsuinnarluni isummersinnaassuseq sumulluunniit aamma taanna sissuertaarpoq aamma Naalakkersuisuni. Taamaattumik Jens. Uagut kalaallit nunaat piumasaqartorujussuit Naalakkersuisup qanoq ittuunissaanut. Piumasaqaarput ammassasoq, piumasaqaarput oqaluussinnaassagaatigut, piumasaqaarput ilassissagaatigut, piumasaqaarput sorpassuit pikkorittuussasuit. Kisianni inummit ataatsimiinngilaq taanna. Jens massakkut, Immanuel. Ja, tassalu taanna ajornartorsiut. Jens Immanuelsen aalisarnermut naalakkersuisunngorpoq. Kim Kielsen toqqaalluarpa tassani? Tassa oqareerpunga imaat ukua massakkut aaqqiissutaaginnartutut oqaatigisariaqarput, ajornartorsiuteqarpugut, Demokraatit ingerlaqqinngitsoorunanngillat, imaat narruilerunikku aamma una imatut tikkuaginnarlutik pisalissappata taava soorunami suleqatitut ila ajornakusoortorujussuussaaq taanna. Imaannaanngitsorujussuaruna ikinnerussuteqarluni naalakkersuisuuneq. Taanna demokratiimik annertunerpaamik tunuliaqutaqartariaqarpoq isumasioqatigiinnermik arlaat nammineq ila kisimi pisinnaanngilaq partiit ukua pingasut sisamat suleqatigiinneranni ila. Martha, Demokraatit uani naalakkersuisooqatigiinni tassa imaattuupput, ikorfartuipput qanoq taasarpaat, qanoq taanna sanianni. Tapersersortaapput utoqqatserpunga. Martha, uku Demokraatit tapersersortitut inissisimaneranni Demokraatit qanoq nukittutigippat? Nukittoqaaq tassani una Jens Immanuelsen tunngatillugu naalakkersuisunngornerani, imaat oqaatigilaarusuppara aamma Siumup iluani isummat taakkua naapissinnaanngitsut Jensip naapitsinniartariaqassavai taamaalillunilu una inuussutissarsiut taama nunatsinni pingaaruteqartigisoq qanoq ililluni pitsaanerusumik naalakkersuisuuffigineqarsinnaanissaa, imaat innarsartariaqassavaa ataatsimiititaliarsuaq pilersinneqarsimasoq iluamik sulissap tassanngaanniit takkuttut tunngavigalugit ingerlateqqissinnaanissaa taassuma isumagisariaqassavaa. Taamaalilluni isummat Siumup iluani naapissinnaanngikkaluit naapitsinniartussaassallugit. Taamaanngippat taava narruineqalissaaq Demokraatininngaanniit taava taamaalilluni taanna malugeqqissavarput, Naalakkersuisut siulittaasuat taanna kisimiilluni aqutsisinnaanngilaq, imaluunniit naalakkersuisoqatigiinni ikinnerussuteqartuni aqutsisuusinnaanngilaq partiimi iluani taakkua aqqutassat aqulinngikkunigit taamaalilluni imaat Naalakkersuisut iluanni ingerlaqatigiissinnaaneq qulakkiinngikkuniuk. Daniel. Taamaanngikkunik taava tassa Demokraatit taakkuujuassapput aqutsiniartussat. Demokraatit taakkuujuartussaassapput aqutsiniartussat. Daniel Skifte, ilumoorpa? Daniel Thorleifsen. Isumaqarlunga taanna. Una Demokraatit arfiniliinnarnik ilaasortaattaqaraluarlutik imatut tapersersortaapput ikinnerussuteqartunut. Taavalu ukua naalakkersuisuuttaqartut iluaagineqaleruni Demokraatininngaanniit tassa tikkuartortiinnariaapput Demokraatininngaanniit taamatut inissimapput massakkut. Nukittorujussuarmik inissimapput, naak naalakkersuisuuttaqarnermut avataaniikkaluarlutik. Taamaammat taannartaa isigiinnarluguluunniit soorlu nunatsinni ukiut suli pingasut qinersivik ingerlasussaavoq. Taamatut ingerlaannartoqassappat uiverneq maanga killissimanavianngilaq ullumi. Aqqaluk Lynge, taava imaappoq naalakkersuisooqatigiit inissisimanerat immaqa orraajuaannavissava immaqaluunniit? Tassami taannaana ila misigisarput tamatta, qanoq nassuiarniassanerpara uitatigut amerlagaluaqqaat ila tuluit Brexitimi aniniarsarisut, Avannaata Qimussersuani ajugaajunnaartoq. Imaat, soorlu unaana eqqarsaatigalugu qanga misigittagaarivarput ila tatigisatsinnik inuttaarlugit naak partiiqatiginngikkaluarlugu aamma ila uanga suleqatigiinnerat arlariit atortarsimagakkit taanna ajornaquteqanngilaq. Pissaaneqarniunneq aallartikkaangat aatsaat ajornartorsiutit aallartittarput. Siumullu ajornartorsiutit tassaniittuartillugu iluminni ajornartorsiutertik aaqqinnavianngilaat partiillu allat Demokraatitut ittut atornerluttuassavaat. Taamaattumik uggornarpoq immaqa siornali ukiarmi immaqa soorlu inuit ataatigillu erseqqissumik suleqatigiinniarnermik nalunaarsimasuugunik partiit annerit taakkua immaqa toqqissimanerusumik ingerlasinnaasimagaluarput kisianni massakkut soorunami taanna atuutinngimmat kisianni takusinnaavarput manna toqqissimananngissuseq ingerlaavarnissaa ilimagisinnaavarput. Martha Labansen, tassa naalakkersuisooqatigiinnermut isumaqatigiissut nutaaq suliarineqartussaasoq tassani Demokraatit qanormita nukittutigissappat? Isumaga malillugu uani qanorluunniit isumaqatigiissut allassimagaluarpat taanna pingaarnerpaajunngilaq. Isumaqatigiissutip tunngavissatut pingaarutigissavaa atsioqatigiittussat tamarmik immikkoorlutik nalilersueqatigiissimassasut immikkoorlutik, Siumut immikkoorluni, Demokraatit immikkoorluni, taavalu imarisaat tamarmik akueralugit, taakkulu sulissutiginiarlugit. Taamaattoqanngippat suleqatigiissinnaaneq torersumik ingerlasinnaanavianngimmat. Daniel, tassunga piffissaq ingerlasorujussuugami. Tassungammit qanoq oqaaseqarpit? Una isumaqatigiissut atsiorneqartussaq Siumullu nunatta qitornaalu tassaassooq nunatsinni ineriartornermi naalakkersuinermilu tunaartassaat Naalakkersuisut. Una sanianiippoq Demokraatit tapertaallutik suut piumasarineraat. Tassa imaannerukkajuttarpoq annertunerusumik, soorlu udvalgini ilaasortaatitut uani formandinngussooq siulersuisuni uani imaalius. Tassa taanna niuerneq taama aallartittarpoq. Kisianni nunatta ingerlanneqarnera naalakkersuisuniikkajulluni. Imaappoq ullut arlaanni sunaluunniit siunnersuut Demokraatit immaqa isumaqatiginngisaat nerriviup qaanik ilineqarpat atsiornermik takuneqarsimanngitsoq. Taanna aamma sorsuussutaalissaaq pinngitsoorani. Taamatut tassa naalakkersueriaaseq ingerlatillugu nalunarpoq imatut Demokraatit pissaaneqartigaat nalunarpoq, qanorluunniit isummerumaarnissaat. Aap, isummamut. Qujanaq. Tassa oqalliffik tamaanga killeqarpoq, akunnerup affaa ingerlareerikatappoq, qujaniarpunga oqarasuaatikkut peqataasumut Martha Labansen, Aqqaluk Lynge taamatullu Daniel Thorleifsen. Una oqallinneq unnugu arfineq-pingasunut TV-kkut aallakaatinneqarumaarpoq, ulloq atorluarisiuk.